ac mae Mike Jones, llywydd y gymdeithas bêl-droed, yn gadael ei goset ar cofi Messi. A fel yn y cwpan sy'n sgleinio yn yr heilwen. Mae hanes wedi cael ei greu, enillwyr Cwpan Cymru 2026 ydi clwb pêl-droed Caernarfon. Gadewch i'r dathliadau gychwyn. Wylio Richard dydd, sicr bod cynogwr Flint yn cytuno am olygfa dathlu gwych a Owain Tudur Jones. Mae'n ambell i eiliad, fi'n mynd gwybod. Darren Thomas yn codi'r cwpan gyda Danny Gossett, mae'n berffaith. Mae yn berffaith oherwydd, nath Malks gyfeirio ato fo yn rhoi ser yn y gêm i Danny Gossett. Mae o wedi troi fyny heddiw fel capten ar y cae. Darren Thomas, da ni'n gwybod y daith special, yr hogyn lleol. Ond mae dyn Danny efo'r salwch mae wedi gael. Mae Danny wedi dod drwy cael canser i gyrraedd i fama rwan i fod yn capten ar tîm sydd yn ennill i gwpan. Anhygol. Fel clwb i'r ddau yna godi'r trws efo'i gilydd am stori. Mae pêl-drod y chwaraeon yn gallu gwneud hyn weithiau. Mae'n rhoi'r stori yna i chi. Mae'n rhoi'r rhamant ar hyd a'r lledrith.